Shalom. Salam sejahtera dan selamat hari Minggu, Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih di dalam Tuhan. Terpujilah Allah Tritunggal atas kasih dan anugerah-Nya yang dikaruniakan kepada kita semua, sehingga pada hari yang indah ini kita dapat bersekutu di perayaan pengucapan syukur tahunan Gereja Toraja Jemaat Rantepao tahun 2023. Berikan kemuliaan bagi Tuhan Yesus Kristus. Selamat datang kami ucapkan kepada Bapak Ibu Pendeta. Selamat datang kepada Ketua Umum Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja atau yang mewakili. Selamat datang kepada Bapak Ibu Pengurus LPG Gereja Toraja. Selamat datang kepada aparat pemerintah Kabupaten Toraja Utara. Selamat datang kepada anggota Dewan Perwakilan Rakyat. Selamat datang kepada Dandim Kodim 1414 Tana Toraja dan Kapolres Toraja Utara. Dan selamat datang kepada Wakil Bupati Kabupaten Toraja Utara. Selamat datang kepada Badan Pekerja Klasis Rantepao. Selamat datang kepada pengurus-pengurus organisasi intragerejawi dari pusat dan klasis. Selamat datang kepada jemaat-jemaat seklasis Rantepao. Dan selamat datang kepada Bapak Ibu tamu undangan yang kekasih di dalam Tuhan. Meolikomi. Tolepi. Pissanpa. Kurre sumanga'. Sungguh indah sukacita di mana kita dapat berjumpa satu dengan yang lain, dan adapun susunan acara yang akan kita lalui, parade syukur Gereja Toraja Jemaat Rantepao, ibadah, laporan panitia, dan sambutan, lelang natura, serta istirahat. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih di dalam Tuhan, sesaat kita dengarkan warta jemaat. Kepada majelis gereja dengan kasih disilakan. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah bagi seluruh warga jemaat, dan selamat datang Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang baru pertama kali beribadah di Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Tuhan Yesus memberkati. Mari kita mendengarkan penekanan warta jemaat Rantepao, Minggu, 1 Oktober 2023. Yang pertama, nomor 15, kebaktian lansia Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari Senin, 2 Oktober 2023, jam 9 pagi. Yang kedua, retret lansia Jemaat Rantepao di Kepamole Pindan akan dilaksanakan pada hari Senin, 9 Oktober 2023, berangkat jam 8 pagi. Atas perhatian dan kehadiran para lansia Jemaat Rantepao diucapkan terima kasih. Poin nomor 17, ibadah bulanan PWGT Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari Rabu, 11 Oktober 2023, pukul 16 di Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Pelayan liturgis PWGT kelompok pelayanan 7, konsumsi pelayan, konsumsi kelompok pelayanan 6. Dalam ibadah tersebut akan diisi pembinaan dari pengurus PWGT Klasis dengan materi spiritualitas ungari. Atas perhatian kehadiran seluruh anggota PWGT Jemaat Rantepao diucapkan terima kasih. Yang ke berikut, nomor 18. Ibadah bulanan Persekutuan Kaum Bapa Gereja Toraja Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari Jumat, 6 Oktober 2023, pukul 17 di Gedung Gereja Jemaat Rantepao. Tuan rumah pelayan kelompok pelayanan kelompok 3, pelayan Pendeta Elvis L. Saladan, S.Th., liturgi Saudari Lian Membalik Betoni, S.Th. Atas perhatian kehadiran seluruh anggota Persekutuan Kaum Bapa Gereja Toraja Jemaat Rantepao diucapkan terima kasih. Yang berikut, poin berikut, dengan penuh sukacita, Majelis Gereja dan warga Gereja Jemaat Rantepao mengucapkan selamat datang kepada anggota baru, yaitu kepala keluarga Insinyur Paulus P. Kadang, istri Maria Pasolang, pindahan dari Gereja Toraja Jemaat Palangkaraya, Klasis Kaltim Tengah, dan sekarang bertempat tinggal di kelompok pelayanan 1B. Tuhan Yesus memberkati. Jika keluarga ini hadir di tengah kita, diperkenankan untuk berdiri untuk dikenal anggota jemaat. Silakan. Ya. Ya, ada di tenda kelompok pelayanan 1. Ya, silakan duduk kembali. Yang berikut, poin nomor 20. Pelayanan pemberkatan perkawinan Saudari Betrik dengan Saudara Peri Kareng Datu dilaksanakan pada hari Sabtu, 7 Oktober 2023, jam 10 pagi, tempat Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Resepsi perkawinan dilaksanakan pada hari yang sama di rumah kediaman mempelai perempuan. Nomor 21. Ibadah pengucapan syukur Gereja Toraja Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari ini, Minggu 1 Oktober 2023, jam 9 di halaman Gedung Gereja Toraja Jemaat Rantepao. Dalam ibadah tersebut akan dilayani baptisan kudus kepada anak kekasih Alfatar Buli Palallo, yang kedua anak Delviano Ayubet Nurung. Yang berikut, poin nomor 22, pelayanan sakramen perjamuan kudus sedunia dilaksanakan pada hari Minggu, 8 Oktober 2023, di semua jam kebaktian pada hari Minggu mendatang. Mohon kita warga jemaat untuk mempersiapkan diri untuk pelayanan ini. Terima kasih. Kemudian nomor 23, pelajaran katekisasi, kelas katekisasi untuk calon sidi Jemaat Rantepao dilaksanakan pada hari Sabtu, 7 Oktober 2023, pukul 16 sampai selesai di Kampus 3 UKI Toraja. Atas perhatian dan kehadiran peserta kelas katekisasi diucapkan terima kasih. Kemudian, informasi tentang penerimaan dana pembangunan gedung pelayanan Jemaat Rantepao, laporan pekerjaan pembangunan gedung gereja Gedung Pelayanan Jemaat Rantepao. Cukup jelas di warta jemaat, mari kita membaca sendiri, tiap-tiap warga jemaat. Demikian penekanan warta jemaat. Atas perhatian kita semua diucapkan terima kasih. Bunga' kadangku kukua, e Puang e, Puang e, Puang e. Puang tallu sangbua bannang, Ambe', Anak na Penaa Masallo'. Puang umpadadi langi' lino tasik sola mintu' issinna. Puang makaritutu undaranai mintu' pa'padadinna. Kurre, kurre, kurre sumanga'na kipenomban dio olo mala'bi'mi Puang Kapenombanki. Saba' parayanna kipatingo lako tondon to batangmi, o Ambe' sumpu mamase. Tu belanna mipasipulung makallan te inan kamenomban kurrean sumanga' pa'taunan pare. Mipasangokoranmokanni lan te soyanan pa'ngurrande-randean ma'totemo allo. Kurre sumanga'na tu mintu' rupa passakkemi dio batang dikaleki. Saba' parayanna makalima'na sanda marudindin dio tondon to batangki. Kurre sumanga'na kabendananna inde banua kabusungan, tu ganna' omo ka-28 taunna. Inan kamenomban, banua dipatorro maindan, lan te padang tuo balo'. Lako kita to naluang bilanganna kombongan sallo' inde Rantepao. Kukuami pale', tabe', tatorro rapa'mo rokko inan pa'dokkoanta. Taunnisung ma'tan penaamo dio to inanta. Anta menomba mangimbo umpakendek kurrean sumanga'ta lan te soyanan pangurrande-randean. Puang e, Puang e, kotanannimi talinga duammi te kurrean sumanga'ki. Palidannimi pili' patomalimmi te pangandoki, passambayangki. Pamatu'tunmi tu penaangki menomba mati olo mala'bi'mi. Dangki disanga to sala' sae, ba'tu to bu'tu punala lan te kasipulungan kamenomban lako olo mala'bi'mi. Manassa saekan umpotete sanga mala'bi'na Puangki Yesu Kristus, Puang pela'bak misa-misangki. Amin. Amin. La tidukmo tama te bamba kurrean sumanga' te sura' madatu. La tianten luntara' makaraengna Puang Matua tama te pangrantean manik. Endeko, endeko e to ma'pudi, tiangka'ko, tiangka'ko e to masallo'. Maikomi sisola mintu' kombongan, anta pakendek pa'pudian kurrean sumanga' langngan Puang to kumombongta, tabendan sola nasang tamenani ondo pua. Haleluya. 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 Maikomi sola nasang, taondoanni mamasena Puangta. Haleluya. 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 Pekabuai tu ondota, to parannuki lan te kombongan Salmo. Haleluya. Ai, berasi komi. Haleluya. Haleluya. Antakan lan te sara, umpatengkai te kurrean sumanga'. Haleluya. Haleluya. Maikomi sola nasang, taondoanni mamasena Puangta. Haleluya. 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 Anta' te sara umpatengkai te kurrean sumanga'. Haleluya. Haleluya. Disapa. Haleluya. Iatu pa'tunduanta lan sanganNa Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Narampoimorokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe'ta, sia Puang Yesu Kristus Juru Salama'ta lan panganta'Na Puang Penaa Masallo'. Lan kamadiongan penaa, tatuara' mangaku dosa dio oloNa Puang. Lan kaparannuan ma'kurre sumanga' diona mintu' mamasena tu lempan, pa'kaboro'na tu tangka' tungkabu' katuoanta, tu takilalai lan te misa' open taunan, tatu'tun lako te allo tanii umpamatasakki dio oloNa Puang Matua sia umpamaindanni tu kaparannuan sia kasendean ma'kurre sumanga'. Ke messaile suleki', anta surikki tu mamasena Puang Matua. Tamessaile tama kaleta, tanannung-nannungi umba susi tu a'gan katangmaupuran sia katangpalambiranta. Manassa inang la tontongki' tu'tun lako kapangakuan lantuk kumua nang to madosaki' sia to kasalanki'. Inang manassa to madosa sia to kasalanka lako kalemi, o Puang e. Kamaseikan, o Puang. Ullendu'i pa'tangngaran sia pa'inaangki lako kalemi, o Puang e. Kamaseikan, o Puang. Ombo' duka lan buangan kada sia penggauranki lako kalemi, o Puang e. Kamaseikan, o Puang. ba'tu kareba kamasokananNa Puang. Iamoto e kamu siulu'ku, kupakilalakomi tete dio kamamaseanNa Puang Matua. Pennoloanni tu kalemi butung pemala' tuo sia masero sia Naporai Puang Matua. Iamoto tu kamenomban tu siolanan kakinaan. Sia da mipeolai tu a'ganna te lino, sangadinna la membalikomi diona kadiba'ruianna penaammi. Ammi issanni untandai pa'poraianNa Puang Matua, iamo melona sia naporainna sia sundunna. Nakua tu peturona katuoan ba'ru, Sundunnimi tu kaparannuangku, ammi misa' penaa sia misa' pa'kaboro', sangpa'inaan sia sanguluanri la miinana. Pa'pudian la tabasa sisonda-sonda, situru' Pa'pudian 78, angka bunga'na sae lako angka ma'penna'pa'na. E rapungku, rangimi te bangunan ada'ku. La umbungka'na' randan pudukku umpokada kada peada' to kinaa. Tu mangka kirangi sia kiissan. Tae' angki la umbunianni lan to mimi'na. Tu mintu' kataromposanNa Puang sia kamatotoranNa. Amin. E sangtolinoan mintu' bangsa lao. La umbasaki' kadanNa Puang Matua. Keluaran pasala' 17 angka 1 sae lako 7. Filipi pasala' 2 angka 1 sae lako 11. Na sura' Kareba Kaparannuan natonnoranni Matius pasala' 21 angka 28 sae lako 32. Ta massambayang. Mirangi, o Puang Matua, sia mitiro te a'gan kaparannuan. Untendengkomi lan pa'pudi-pudiangki, umpenombaikomi lan kamadiongan penaa, susi misa' kombongan, tu tontong mipakabu'i kaparannuan, tangka' tu ma'kurre sumanga'. Lempan mamasemi, sundun pa'kaboro'mi. Angki sipulungmo te kombongan sallo', umpenombaikomi lan te allo Minggu. Kipasituang duka menomba ma'kurre sumanga' diona mintu' mamasemi tu lempan lan te katuoangki, lan te misa' o pentaunan. La kibasamo totemo tu kadammi, Angki nannunganni sola nasang, kumua angki maupa', sia umperasai tonganni tu dikua kamauparan massae lako lu dio mai kalemi. O Puang Penaa Masallo', rondongkan sola nasang, angki ma'din ma'perangi tongan. Lan sanganna Puang Yesu ki massambayang. Amin. Pa'basanta ma'papissanna, lu jomai Katassuran 17, aya' 1 sae lako aya' ma'pempitunna. Uai sun lan mai buntu batu dio Masa sia Meriba. Mangkato ke'de'mi tu mintu' kasirampunanna to Israel dio mai padang pangallaran Sin. Anna ma'bongi ba'tu pempiran-piran dio lu lalan, susitu parentana Puang. Anna torro ma'tenda dio Rafidim. Apa inde to dio tae' uai la nairu' tu tau iato mai. Iatonna attu iato, buda to unggaga Musa nakua, "Bengkanni uai angki iru'i." Nakuami Musa lako tau iato mai, "Ma'apa ia migagana'? Ma'apa ia mitoba Puang?" Inde to dio ma'ran tu to buda la morai unniru' uai. Iamoto anna ma'nuku-nuku lako Musa nakua, "Ma'apa ia misolangkanni tassu' lan mai tondok Mesir? La mipatairkannika sola mintu' anakki sia patuangki mate ma'rang?" Attu iato meongli'mi tu Musa langngan Puang nakua, "Apara la kugauranni te bangsa iate? Sattu'mora naleba'na' batu." Ma'kadami Puang lako Musa nakua, "Doloko dio tingayona tu to buda, sia solanni tu to matua-tua Israel. Ammu toi tu tekkemmu, tu mangka musambakan salu Nil, mumale. Tiromi, la bendanna' dio tingayomu dao buntu batu Horeb. La musambakki tu buntu batu iato, anna sun tu uai lan mai, anna iru'i to buda." Napogau'mi Musa susito dio tingayona mintu' to matua-tua to Israel. Nasangaimi Masa sia Meriba tu inan iato, belanna kabagaganna to Israel, sia belanna natoba tau iatu Puang Matua, nakua, "Ba'tu la denni tu Puang lan tangngata, ba'tu tae'i." Amin, kadanna Puang. Ma'penduan kadanna Puang Matua, Filipi ma'penduan angka 1 sae lako 11. Pa'pakilala diona kasanginaan umpopengkadiongan penaa unturu' sangka'na Kristus. Iamoto iake denni pa'pakilala tete dio Kristus, iake denni pa'pakatana pa'kaboro', iake denni kasiturusan penaa, iake denni kamamasean sia kamaturu-turuan. Sundunnimi tu kaparannuangku, ammi misa' penaa sia misa' pa'kaboro', sangpa'inaan sia sangsiuluran lan misa'. Moi misa', da mipogau' situru' katuomisan ba'tu matampo, sangadinna situru' penaa madiongan. Pantan ussanga kalena madiongan na to senga'. Da mipantan umpoinaa misa' kalemi, sangadinna diona duka to senga'. Palan ara'mi te inaa iate, tu denmo lan penaanna Kristus Yesu. Tomoi anna pada ia a'ganna Puang Matua, apa diona tu kapadatandeanna Puang Matua, tae' nasangai misa' apa la nala'kai. Sangadinna umpabongko kalena menna'ga kaunan, sia pada-pada tolino, anna pasiruanna susi tolino. Sia umpamadionganmo kalena, sia mengkaola lako Puang Matua, landa' lako kamatean, Ontongpi landa' lako matena dao kayu pea'ta'. Iamoto anna pamalangka' tonganni Puang Matua, sia napa'kamasean lako kalena tu sanga, undaoan nasangi tu mintu' sanga. Kumua anna lan sanganna Yesu la malinguntu' tu mintu' guntu', la iatu daona langi', la lanna te lino, la iatu diongna lu te lino. Sia mintu' puduk mangaku kumua Yesu Kristus tu Puang, la napomala'bi' Puang Matua, iamotu Ambe'. Amin. Injil Matius pasal 21 ayat 28 sampai 32. Apa tumbara tu tangnga'mi? Den misa' tau da'dua anakna muane. Laomi lako pa'bunga'na nakua, "E anakku, laoko te allo iate mengkarang tama pa'lak anggoro' iate." Mebalimi nakua, "Iyo, Ambe'." Apa tae' nalao. Namane lao lako ma'penduanna, nama'kada susi dukato. Mebalimi nakua, "Manokana' aku." Apa undinna menassanmi nalao. Mindannara tinde pia sola duai tu umpogau' pa'poraianna ambe'na? Nakuami tinde tau, "Iamo iatu undinna." Nakuami Yesu lako tinde tau, "Tonganna tongan Kukua mati', kumua moi passima sia baine sala kedo, nadoloi dukakomi tama parentana Puang Matua. Belanna saemo tu Yohanes lako kalemi umpadulluangkomi lalan kamaloloan, anna tae' mipatonganni. Apa napatonganmo ia passima sia baine sala kedo. Tonganna, iate kamu te mitiromo tu iannato, apa tae' duka mimengkatoba' undinna ammi patonganni." Amin, kadanna Puang Matua, maupa'ki' sola nasang tu urrangi. Menyesal lalu berubah. Menassan anna membali. Sindiran yang sangat kasar. Kita mungkin biasa mendengar istilah sarkastik. Sarkastik itu kata-kata yang menyayat hati, merobek daging. Biasanya dibawakan dalam bentuk agak guyon supaya tidak kasar dan tidak gamblang, tapi sangat keras, sangat pedas. Sarkastik itu memang berasal dari kata Yunani sarx dan asmos. Sarx artinya daging dan asmos artinya merobe'. Jadi kalau biasa dengar kata sarkastik, itu artinya kata-kata yang sampai merobek daging. Wattu umpamana susi to le, tu dikua moi duku'ta na serek-serek duka. Dan kata-kata Tuhan Yesus kepada para pemimpin agama ini, walaupun dalam bentuk perumpamaan, tapi kan kemudian memang ada pernyataan yang langsung, yang sangat sarkastik. Nadullu te mai pangulu to minaa. Nadullu tu baine sala' kedo. Namane ungkuai kumua, la nadulloikomi tama parenta suruga. Para pemungut cukai dan perempuan sundal ini akan mendahului kamu ke dalam kerajaan surga. Sangat merobek, merobek jantung. Kata-kata Yesus itu kepada para pemimpin Yahudi yang kalau kita baca mulai dari ayat 23 memang datang mempersoalkan wibawa Yesus, kuasa Yesus. Dengan pertanyaan, "Dengan kuasa mana?" Begitu kan? "Dengan kuasa manakah engkau melakukan hal-hal itu?" Itu sesudah Yesus dikisahkan mengutuk pohon ara. Dan pohon ara itu mati betul. Para pemimpin datang bilang, "Dengan kuasa mana? Dengan otoritas mana?" Dan yang kita baca tadi, perumpamaan tentang dua anak itu, salah satu cara Yesus menjawab pertanyaan, "Dengan kuasa mana?" Barangkali kita sudah cukup sering mendengar, la buda-buda ke bahasa Indonesia te, saba' den tu pesan nakua ko bahasa Toraya mo te pa, rupanya kurang liu mo tu viewer dio YouTube ke bahasa Toraya. Bukan dalam rangka viewer, tapi dalam rangka menjangkau lebih banyak, dipasirau-rau pambela buda bahasa Indonesia. Weber menyebut tiga sumber atau tiga jenis wibawa. Ada yang disebut wibawa tradisional. Tantu maleso to ke kita inde Toraya. Wibawa yang bersumber dari tradisi. Iamoto naenna den to sigaga Pak Polisi. Den tu ra'ya' nakua na, "Pangkeammu ri tu kuangga'. Kupettariko tu kenna tang ma'bayu dinas ko. Iamu muane, alai bayummu tende telan." To? Biasa kami rangi to. Den. Jadi wibawa lega. Para pemimpin Yahudi datang kepada Yesus. si bungsu yang berkata tidak, tapi kemudian menyesal dan pergi. Menyesal dan berubah, itu kan simpel. Jadi saya mau kasih tema yang mungkin bagaimana ya? Memimpin dengan pertobatan. Yesus mau bilang hanya orang bertobat yang layak memimpin. Mendahului kamu dalam kerajaan sorga, kalau diperiksa bahasa Yunani, mendahului itu dari kata Yunani proneo. Dan itu bisa berarti yang pertama, yang berada di depan. Former, obviously, first. Jadi, dia di depan dan kita ikut. Leading dengan pertobatan. Kalau kamu berubah, itu efeknya tidak bisa diukur. Kalau dirimu mengalami perubahan karena sentuhan kasih Allah, kamu akan berada di depan, mempengaruhi, memimpin dengan perubahan yang terjadi pada diri kita. Saya mau mengarahkan ini ke diri saya sendiri sebagai bagian dari kepemimpinan Gereja Toraja, pelayan Gereja Toraja. Terlalu sering kami menangis dan meratap mengenai hal-hal yang negatif terjadi dalam masyarakat, menurut pandangan kami, menurut pandangan gereja. Tapi belakangan saya lebih banyak menyorot diri sendiri. Jangan-jangan memang karena saya berteriak di tengah-tengah masyarakat hanya dengan mengandalkan wibawa legal bahwa saya memang diberi tugas. Saya diberi kuasa, kalau mau bilang kuasa, untuk mengatakan itu. Jadi cara senga' umpokadai tu sumber wibawa. Ada yang mengatakan itu juga dari Weber, pa tae' apa kubasai. Ada wibawa institusional, ko iamo te kupolalan ma'bayu lamba'. Iamo to tu bisa mini ma'kada kumua kenna tang bayu lamba'na tu namangka kukattudui. Saba' ambai milambiran na sala kedo. Tae' siaraka na ia bangmira te bayu lamba' kipopangimba-imba, kipake kambaro tama tondok kumua mesusira tau. Tae' siaraka naku kalena tu nakua Puang Yesu totemo kumua berubaroko supaya nabisa nturu'ko tau. Tae' siaraka na iari nasikalando bang khotbahmu saba' mukua atas nama firman, "Hei umat, kamu harus begini, harus begitu." Jadi memang khotbah saya terakhir di sini, kalau saya tidak salah, kemarin nakapangtona kurang dari 30 menit, bai 27. Na den tu calon proponen ikut virtual, ikut langsung. Oh, barani liu kuanna, nakua na butung kondi' opa khotbahmi nina apa. Kukua ta'ra kumerasa kondi' sa butung mandap isia 30. Tapi kemudian saya guyon mengatakan, ya, walaupun ini bukan pertobatan dalam arti seperti yang ditunjuk dalam Alkitab, kumua diakui tu salata na dipenassanni na den berubah, tapi memang ada sedikit perubahan mindset di sini dalam arti tertentu. Kukua, la kupengondi'-kondi'mo tu khotbahku, kubuda-buda jo pa'lak. Itu. La kukurang-kurangi tu ma'basa bang sia ma'ulelean bang, kupelada'i nurusu ulli'. Serius ne ade tau. Bisa lo miparessa rokko banua ke tanga. Iami ko la sule kampakande bai, kukua ko lako tau la sule pampakande ulli'. Magot. Jadi saya tidak mengada-ada. Karena memang saya lihat di salah satu dari tujuh pokok tugas panggilan Gereja Toraja, yang terakhir itu memang mengenai lingkungan hidup. Nakua inde Kudaka lan HP na mangka pole kuprint. Optimalisasi peran Gereja Toraja untuk merawat bumi dalam perspektif tallu lolona menuju keutuhan ciptaan. Itu satu di antara tujuh pokok tugas panggilan Gereja Toraja yang diterjemahkan ke dalam program. Optimalisasi peran Gereja Toraja untuk merawat bumi dalam perspektif tallu lolona menuju keutuhan ciptaan. La iranganni pira jo, tallu lolona apa tauninna. Yo, jadi den kurangna jo sidi' to pa, ko tapahangmo ke tallu lolona pasti siba apa tauninna. Denmi tu solaku pandita, Pandita Pangura, mabeteng-beteng nakua, la bergeser komi dari firman yang diberitakan ke firman yang hidup, firman huruf kecil. Maksudnya begitu. Kalau kita urus ini yang hidup, nakua passambayanganna mbe'ku nina, sangserekanta. Artinya sebenarnya kita sedang memberitakan firman yang hidup. Artinya firman dalam perbuatan, firman yang nyata dalam hidup dengan seluruh ciptaan sangserekanta. Jadi kukurangi porsi mimbar, kurangan-ranganni mimbar di kebun. Kira-kira kayak gitulah yang saya sebut sedikit perubahan dalam mindset saya. Saya tidak tahu apakah akan ada efeknya, tapi paling tidak efeknya saya rasa di diri sendiri. Jiwa menjadi sedikit berbeda ketika ada waktu untuk bergaul dengan sangserekan. Pak Wakil Bupati, da kita mitaru isi buku bang jo kantoro, jo lu politik, mantanan-tanan bunga duka komi, massirang bunga komi sola ma'ajesan ke tang mirasai kumua nang senga'. Napogau' siaraka? Parinto, masih siram-siram bunga? Oh, salah. Saya suruh mamanya anu itu marah kalau dia tidak bantu-bantu siram. Jangan hanya iya-iya. Mangkam kukua la kupekondi itu khotbah ku buda-buda jo pa'lak na butung kalandomo. Jadi ternyata berubah itu memang sulit. Ya. Nakua Paulus, nakua, la rendah hati rokomi ia, da mitiroan misa kalemi. Itu iamoto tu la taparessa-ressa kusanga. Apakah kita perlu bertobat di situ? Apakah kita perlu mengakui bahwa kita tinggi hati? Apakah kita perlu mengakui bahwa kita sering hanya mengasihi kelompok kita? Apakah kita perlu mengakui dan menyesali bahwa kita sudah terlalu banyak takua mengasihi, mengasihi, padahal iatu to takasihi lingkaran kita. Dan ini adalah sumber perpecahan. Ke ia manna miben proyek tu timmi Pak Bupati, Pak Wakil, wah, tae' pole Pak Bupati. Ianna manna tu timmi mikamasei, perpecahan. Ianna manna tu to undukung komi, orang sekitarmi tu misanga mikamasei, perpecahan. Siala mase komi, madiong penaa komi. Pamanassa tonganni tu pa'kaboro' lako mintu' tau. Berubah itu sulit. Seperti budak-budak di Mesir itu sulit untuk berubah, tapi Tuhan tidak berhenti. Karena yang Tuhan mau ialah kita berubah dan terus berubah untuk makin sesuai dengan citra-Nya. Ia sia nasai untungkanangki', dikua anta ma'din sule umpeolai tu sipatunna, tu natuntun Puang Matua lako kita. Jadi takurre sumanga'i tu mintu' sipatunna dikurre sumanga', dikua tallu lolona. Susi te tapapayan ullendu'i ba'tu pira-pira ungkapan liturgis, pa'piong, resa', ia duka te sepeda le. Persembahan duka te sepeda. Lelangan pa'dako' to Pak Wakil, kupassepedai. Manengku malaku dua tunu te. Silelang komi Pak Rinto. Tau kupalaku ke jo salian, ianna lan liturgi kupalaku ia saba' natiro Puang Matua. Noka na ke jo karaoke saba' senga' malena to. Tapengkatobaran. Taakui kumua na tongan dadi, da mibuni, saba' iammi buni itu akan seperti para pemimpin Yahudi mempertebal hiasan, mempertebal kemasan dengan kesalehan yang palsu, dan itu memelihara sakit rohani yang kronis. Itu sebabnya Yesus sangat keras, sarkastik, merobek daging. Karena napakaboro'. Napakaboro' Puang Yesu ke napamakkarra'i tu kadanna lako sangbangsana. Tang mase penaanna untiroi ke tontongi la naparakai tu tang ma'rundunanna lan lu ba'tang dengan kesalehan-kesalehan yang hanya bungkusan indah di luar, busuk di dalam. Itu alasannya Tuhan Yesus mengatakan, na den ia melona, iamoto na ia la dolo tama, artinya ia la jo muka miundi, umpaturu'i. Te baine sala' kedo, panakui mako sala' kedo, namenassan, naberubah. Te pa'sassung, pa'sassung jolo, tannia pa'sassung inde mai. Pa'sassung tang ma'rundunan tonna attu. Nasadarimo ia. Naakui, napenassanni, namengkatoba'. Ianna dadi lan katuoanta to ko iamo la napiolai, iamo la napaturu'i te mai bati'ta tu la untarima pa'dioran masallo'. Kumua iatu ambe'ku, iatu indo'ku, tae' namasiri' unnakui tang melona. Apa tae' naakui manna sangadinna menassan duka, tae' duka namenassan manna sangadinna berubah. Dadi, la kupasule lakomo kaleku to, kumua, e Pong Gebi, Pendeta Suleman, Pendeta Lolinggi. Ianna tae'mo naperangiko tau, umbaine nangkatteneimoko bayu lamba'mu. Ianna tae'mo naperangiko to buda, umbaine inang pangka'mu bangmira, jabatanmu bangmira sebagai pandita, khotbahmu bangmira tu nangga atau kumua nang kadanna Puang Matua napokada. Pambai natiromo tau kumua tang ma'rundunan kedomu. Umbai na tae' sia na tang ma'rundunan bangpa nakua, sangsa'bu mupokada, nambai talluri mupogau'. Iamonto kula male menurusu' sampah, Pak Wakil. Serius. Mangka kukuan calon proponen, kumua natassui'na BPS, ba'tu natassui'na Gereja Toraja lan mai pandita. Ke ia alasanna tu kumua tassui'mi tu saba' male nurusu' ulli'. Kuporai bangsiamo to. Saba' tanda pengkatobaranku. Ke tae'mi naperangina tau. Belanna ma'ulelean bangra berdasarkan wibawa jabatan, jabatan struktural, wibawa institusional sebagai pendeta Gereja Toraja, dan lain-lain. Biasa kukua, nakke to lan banuangku, na tae' dukara kubisa unnaja'i untuk berbuat, ini pertanda bahwa saya sedang mengalami krisis wibawa karismatik. Pada diri saya tidak terpancar sesuatu yang layak untuk dilihat. Pada diri saya mungkin tidak terlihat, ada kapasitas tersembunyi yang unik yang membuat orang bisa terpengaruh. Walaupun ini semua toh pada akhirnya tergantung kepada Tuhan semata. Bersyukurlah untuk semua hal yang kita syukuri hari ini. Tapi pertama-tama dan yang paling utama, saya ingin mengajak kita, mengajak diri saya sendiri untuk bersyukurlah bahwa Tuhan menunjukkan kepada kita jalan yang benar, yaitu jalan pertobatan. Leading dengan perubahan pada diri sendiri. Memimpin melalui perubahan yang terjadi. Mungkin kecil, barangkali juga tidak bisa diukur. Tapi selalu perubahan pasti berdampak. Perubahan sekecil apa pun pada dirimu pasti berdampak. Bersyukurlah bahwa kita selalu diberi kesempatan untuk menyesal dan berubah. Untuk menyesal dan berubah. Saya mau mengakhiri ini dengan kisah Shaolin. Beden duka kupokada te. Seorang murid Shaolin yang agak nakal. Napopaningoan tu metamba-tamba ke anu, nakua ada kebakaran. Jadi panik tau jo kuil Shaolin. Ternyata tidak ada kebakaran dan orang panik, lalu dia tertawa-tawa. Begitu berulang, dia berteriak, "Ada kebakaran!" Lalu orang panik. Orang panik dan dia tertawa lagi. Sampai akhirnya terjadi betul kebakaran, orang tidak keluar lagi, saba' nakua, "Ma'pakena pale'." Jadi tappu' tau nakande api, termasuk gurunya yang selalu menasihati dia, "Jangan main-main dengan api. Jangan berteriak ada kebakaran kalau memang tidak ada kebakaran. Jangan jadikan itu permainan. Karena suatu saat ada kebakaran sungguh-sungguh dan orang tidak mau lagi mendengar, kande api tau." Itu kisah Shaolin. Seorang murid yang nakal, yang hanya bilang, "Toba' mo, toba' mo," tapi tae' na berubah. Menyesal, menyesal, tapi tidak. Dan akan tiba pada penyesalan yang tidak ada artinya lagi. Kuil Shaolin dan penghuninya termakan api dari tobat-tobat yang taissan sola nasang. Narondongki' kuasa Penaa Masallo'. Sundun kaparannuanta ma'kurre sumanga' lan te allo iate, ke iate mintu'na tapopenggaronto' lan kamoraianta unnakui tu sipatunna diakui kumua sala, dipenassanni, anna den berubah. Itu namanya bertobat. Tarapa' ma'rannuan. Ta massambayang unturu' passambayangan naadarangki' Puangta Puang Yesu. O Ambe'ki dao suruga. O Ambe'ki dao suruga, dipalako na dipakala'bi' sangamMi. Anna patalo tu parentaMi, anna dadi tu pa'poraiamMi lan te lino susi dao suruga. Bengkanni tu silasanna kikande allo iate. Sia pa'dei tu sala budangki, susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da' mielorangkan diroso, sangadinna rinding pala'kan, da' narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Tabendan sola nasang. Kita boleh mengungkapkan dalam bahasa yang berbeda pengakuan iman, boleh bahasa Indonesia, boleh bahasa Toraja. Iammi den bisa ma'bahasa Inggris, narangi duka Puang Matua to, naissan duka. Pokoknya bahasa apa saja. Jadi, da'ito anta bendan matoto' belanna pangrondongna Puang Matua, tontong unnakui tu kapatongananta, susitu 12 kada kapatonganan rasuli, kumua, kupatongan tu Puang Matua, Ambe' Makuasa, Puang umpadadi langi' na lino, sia tu Yesu Kristus, Anak tungga'na tu Puangta, tu kamatotoranna Penaa Masallo', natambukki sia nadadianni Maria anak dara, tu mangka umperasai pa'di' kapua, pa'parentana Pontius Pilatus. Dia'ta', mate, anna dipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun, tuo sule dio mai mintu'na to mate. Kendek langngan suruga, unnisung dio kananna Puang Matua. Na dao mai nanii la sae, la umpolai salunna, la to tuo, la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo', kombongan masallo' sia sangulele, kasipulunganna to masallo', kadipa'dianna kasalan, katuoanna sule batang kale, na katuoan sae lakona. Amin. La ussorongki' pemala' kurre sumanga'ta langngan Puang to Kapenombanta, diona mintu' passakke pa'kamase tontong mempayan lan katuoan tu nakamaseanki'. La dipajalan tu pundi persembahan, sia lan alla' tangngata den duka tu kotak persembahan pembangunan, ke mangka dipajalan pundi dako. Na ianna mangka dako to, mintu' tu pemala' kurre sumanga' tu dibaa, ullendu'i natura la dibaa lako muka. Ya, la pantan tiangkarangki' dio mai kelompok-kelompok la unnanta'i tu diona pemala' kurre sumanga'ta. Taperangi inde kadanna Puang Matua, umpatu pamengan kurre sumanga' nakua, la tontongna' sae lakona umpenanian tanda mamasena Puang, sia iatu kamaurusanmi, napa'peissanan tongka dilaku, landa' lako disitudan-tudananni. Belanna susimoto tu kadangku, iatu kamasokanan tontong bang dibangun, iatu kamaurusanmi ten langi' tang tiberu. Aluk to ma'lambuk, to ma'rutu-rutu. Ianna mangka dako to napatarru'i angklung Irene sola paduan suara gabungan dengan judul lagu Sungai Kasih Tuhan. Aluk to ma'lambuk, to ma'rutu-rutu, sibarrung oninna issong digandaki. Aluk to ma'lambuk, to ma'rutu-rutu, sibarrung oninna issong digandaki. Sibali-balimo pelle, sipela'-pela'. Pemala' kurre sumanga' ta inde te. Yo, nakarambang minang tu taeranna bisa nalloi. Yo, pakaronganni tu manuk. Ya, ya nasang mo te tu pemala' kurre sumanga' diona burana padang inde Tallu Lolona. Denmo tumba resa, denmo tumba piong manuk, ya utan, den duka bunga, yo den duka tu sapeda, la dilelangan na de Pongge bidako to. Yo, sia sanda rupanna te diona pemala' kurre sumanga', diona pa'kamaseanna Puang Matua, ma'din tontong ta kanassai lan te katuoan nakamaseangki. Yo, pakarongan bangmi tu taeranna bisa nalloi. Yo, pa inde te sa'dean. Yo. Yo, marassan siapa sadia tu angkung sola to padas suara, na den lendang simbolis to tallu. Yo, sambil mempersiapkan diri. Tabe' lako kita sola nasang, lako kombongan sallo'na Puang. Den te pemala'na anggota jemaat kombongan ullendui Bunga Rakka' Tallu Lolona la dipapesseng, tapake umpatarru'i te pembangunanna kita inde jemaat, pembangunan gedung pelayanan, ko tatiro nasangmo, den upa' na passakkeki' po na bisa dipapai lan te bulan iate. Yo, manuk. 101. 102. Tae'mo. 1.001.000. Penduan, pentallun. Ya, Pak Daud Sambo. Pak Daud Sambo. Pak, iate Pak Piong. Yo, pira? 51. 52. Tae'mo. 102. 102. 103. Iya. Umbana nito? Oh, tidak. Paduan suara. Iate Resa. 101. 151. Pira? 201. 301. Tiga setengah pisan damai. 400 dadu kemang semai. 401. 450. 501. Tae'mo. 502. 503. Pende' te jong kumua mangkamo to. Pissan pa, iapa titi sapeda jo. Sapeda. Iya. Tasabara' sattu inere. Iate tu napalaku doa tunu tuang pandita nina. 501. Pira? 1.001.000. 3.002.000. 3.003.000. Kutandemo tu la neben Pak Wakil te. Palakui boko'. Na disoro rokko boko' dako'. Yo. Pak Dedi Palimbong. Ayo. Denna de' bale jo la mate misa', apa malassu te anu, dakopa. Na mangka paminani te pissan, tabaloi leng pissan itu jo boko'. Kurre sumanga' tu persembahanta ullendu'i penguang natura, na Puang Matua tontong passakkeki', na tontong palempanni lako kita mintu' sola nasang. Kurre sumanga'. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangannya. Tangan-Nya, tangan-Nya, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang tangan-Nya. Ianna mangka te siap-siap paduan suara gabungan dengan judul lagu Sungai Kasih Tuhan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Haleluya. Bapak Ibu, kita menyanyikan lagu ini sama-sama. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya. Haleluya. Sorak haleluya, soraklah haleluya, oh soraklah haleluya. Haleluya. Dalam puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya. Haleluya. Soraklah haleluya, soraklah haleluya. Haleluya. Ya, paduan suara gabungan Sungai Kasih, marassan atur paduan suara, den te bale karapen di la matemo. Jadi dilapisan dolo, ya, sambil atur paduan suara. Oh, ya. Ta'ra na la mate, malapu' pa ia. Pira? 200 pisan. 1 juta pisan. 1 juta penduan. 1 juta pentallun. Matana pa? Bai lako kolam dolo mi, Omi. Oh, iya duka tu. Ibu Eva. Sola Pak Rinto. Sola duai. Oh, iya. Denpa misa' lima lan te. Si ianna dipasirangan rekka'ta sangapala'. Kidiranganni rekka'ta. Ye, pira? 50 sa'bu pisan. Pira? 100 pisan. 100 penduan. 100. 500 pisan. 500 penduan. 500 pentallun. Binana. Ya, ayo semua. Pendeta Hendrik Lebang. Ya, bai lako boko', na bai ke pastori na. Pegang. Cek. Dewi, Dewi. Cek. kita liat, di mana kita bertabuh benih kasih-Nya, di sana Tuhan beri harapan-Nya, di mana kasih berkuasa dan dinyatakan, ke sanalah Tuhan memerintahkan berkat-Nya. Kasih Tuhan terus mengalir dari gunung turun ke lembah, membasahi ladang-ladang iman, suburlah sekitarnya. Surga tersenyum dan indah, desir angin pun menari, menetes embun di rumput, menyatakan kasih-Nya. Begitu karya kasih-Nya, pada alam subur di sekitar kita, begitu limpahnya berkat kasih-Nya mengalir dari sesama umat manusia. Sungai kasih Tuhan terus mengalir dari gunung turun ke lembah, membasahi ladang-ladang iman, suburlah sekitarnya. Surga tersenyum dan indah, desir angin menari. Harmoni kedamaian, melukiskan berkat kasih Tuhan yang nyata. Sungai kasih Tuhan terus mengalir dari gunung turun ke lembah, membasahi ladang-ladang iman, suburlah sekitarnya. Surga tersenyum dan indah, Kita akan masuk dalam akta Sakramen Baptisan Kudus bagi ketiga anak kekasih, yaitu Alfatar Buli Palallo, anak dari Ayah Prisutrio dengan Ibu Yunike Buli, anak Delviano Amyubet Nurung, Ayah Ivan N. Nurung, Ibu Nova Kombong Noble. Anak Devanka Yosia Rombe, Ayah atau Wali Mikael Patintingan, Ibu Ellen Christian S. Rataba. Mintu' siulu' kombonganna Puang, perangi te parentana Puang Yesu Kristus diona pa'dioran masallo', kumua mintu'na kakuasan disorongmo lako kaleku, la dao suruga la lan te lino. Iamoto malemokomi mipopendadi anak gurungku tu mintu'na bangsa. Ammi dio'i tama sanganna Ambe' sia Anak na Penaa Masallo'. Sia miada'i susitu mintu'na kupa'peannan lako kalemi. La miissan kumua aku te la tontongna' ussisolangkomi sae lako katappuranna lino. Pa'dioran masallo' umpakilalaki' kumua kita sola nasang pada ditambuk sia didadiangki' lan kasalan. Iamoto natae' tabelai tama parentana Puang Matua, ke tang didadian pole'ki'. Pa'dioran masallo' umpaissanniki' kumua anta pamadiongan kaleta dio olona Puang Matua. Untayan kadikarimmanan sia kadiseroianta dio mai kalena. Pa'dioran masallo' tu mendadi tanda manassana lako kita kumua dipagarri'mo tu kasalanta lan Yesu Kristus. Bannang iamoto ta dipatunduk la tuo ba'ru. Iamoto la ponno penaanta sia mintu' tangnga'ta, sae lako deatanta ungkamali' Puang Kapenomban, sia ungkamasei padanta tolino susi batang kaleta. Mangkamo tu Yohanes Pa'dio' umpa'peissananni dio padang pangallaran tu kadidioran tanda pengkatobaran, tu napotete kadipa'deian kasalan. Yesu Kristus kalena ma'kada, minda-minda tu umpatonganni sia didio', iamo la dikarimmanni, apa minda-minda tu tang umpatonganni, iamo la diukung. Moi anna tae'pa natandai pia'-pia' tu patunna pa'dioran masallo', da anna ia la mendadi sakkalangan la untarima pa'dioran masallo', belanna naluang duka kasengkeanna Puang Matua, tumangna kasalanna Adam. Apa mangkamo napokada Puang Matua lako Abraham, ambe'na mintu' to ma'patongan, la kutanan tu basseku lan tangngata sia lako bati' siosso'mu undinna. Iamotu misa' basse matontongan, kumua aku tu mupokapenomban sia napokapenomban mintu' bati'mu undinna. Nakua duka Rasulu' Petrus, belanna kamu napatu tu pangallu' iato, sia anakmi sia mintu' tu mai to mambelapa. Pira-pira tu la natambai Puangta, Puang Matua tama. Puang Yesu kalena ma'kada, popa'elo'nai tu pia'-pia' sae lako kaleku. Da mugagai, belanna iamotu to susito tu unnampui parenta suruga. Iamoto inang la didio' tu pia'-pia', belanna anaknamo Puang Matua, sia umpomana'mo kadatuanna Puang Matua. Lan te ianna te, iatu ambe' sola indo'na siria passanan tengko, la umpamalesso pangallu'na Puang Matua lako anakna, mendadi pa'tuladanan sia makaritutu lan passanan tengko ma'panundu' lako anakna. Mintu' siulu' tu la ussorong anakna la didio', bendanmokomi. Mangkamo mirangi kumua iate pa'dioran masallo' inang parentana Puang Matua. Dikua napayan kumua mituru' tu kadanna Puang Matua, ammi sorongi la didio' te anakmi, mipebali te pekutana dio olona Puang Matua na kombonganna. Bunga'na, mikanappairaka kumua moi anna taloi mintu' kamaparrisan te mai pia'-pia', ondongpi naluang duka kasengkeanna Puang Matua tumangna dosa, apa Yesu Kristus mangka ulla'bakki sia usseroi rarana, iamoto anna sipatu didio'. Mikanappairaka? Tang masero kurangi. Ya, kikanappai. Ya, kurre sumanga'. Ma'penduanna. Miakuraka kumua iatu Sura' Madatu, iamo kadanna Puang Kapenomban, tu dinii unnappa' pangadaran tongan sia sundun diona kasalamaran, susitu dilesang lan pangakuan Gereja Toraja. Miakuraka? Ya, ngaku. Ma'pentallunna. Miallu'raka dio tingayona Puang Matua na kombonganna, la umpanundu'i te pia la untandai Yesu Kristus, ammu dadi pa'tuladanan lako kalena. Miallu'raka? Ya, miallu'. Kurre sumanga'. Malemokomi mai. Devanka Yosia Rombe. Kudio'ko tama sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Alfatar Buli Palallo. Kudio'ko tama sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Delviano Amiubet Nurung. Kudio'ko tama sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Ta bendan tu kombongan, iatu to matua tu umpopedio anakna, na tontong ma'dokko. Pa'pudian 134 angka ma'pentallun, Puangmo umpassakkeko. Maikomi tama kurre sumanga', tama sambayang. O Puang, Ambe' Kapenombangki lan suruga, tu Puang makuasa sia mamase, ma'kurre sumanga'kan mati' kalemi belanna mangkamokomi umpagarri' kasalangki sia kasalanna anakki. Mipopendadimokanni sola anak-anakki lesoan kalena Kristus, tu mangka dipamanassa lan pa'dioran masallo'. Mangandokan mati' kalemi, o Puang, midaranai sia miparentai te mai pia'-pia'ki sisola kuasa Penaa Masallo'mi. Anna lobo' lan Puang Yesu Kristus, tontong batta' umpatongankomi. Unnakui kumua Yesu Kristus iamo Puang sia Juru Salama'na. Benni kamatotoran te mai pia'-pia' mane mangka didio' na matoto', batta' unnea patua' ba'tang, anna appa' kapatoloan lan Yesu Kristus. Anna tontong pudi sia napakala'bi'komi. Pamatoto'i sia benni kakinaan tu tomatuanna. Anna panundu'i te mai pia'-pia' lako kauntandaian Yesu Kristus, kumua iamo Puang sia Juru Salama'na. Iamote tu passambayang kipakendek mati' olo mala'bi'mi. Ma'tete lan sanganna Yesu Kristus, Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Kita akan mendengarkan laporan dari panitia. Kepada Bapak Penatua Andarias Pandin dengan kasih disilakan. Shalom, selamat siang. Bapak Ibu segenap jemaat yang boleh hadir. Pertama, yang terhormat Bapak Bupati, maaf, Bapak Wakil Bupati bersama Ibu. Yang terhormat Bapak Rinto Kadang bersama Ibu anggota Dewan DPR RI Pusat, Ibu Eva Ratamba. Yang terhormat Bapak Kodim 1414 Tana Toraja, Pak Dandim, maaf. Yang terhormat Bapak Kapolres Toraja Utara, yang terhormat Ketua Badan Pekerja Sinode, Ketua 1, yang terhormat segenap Bapak Pendeta yang boleh hadir bersama Ibu Pendeta di siang hari ini. Puji syukur bahwa kami segenap pengurus, segenap pimpinan dari kepanitiaan dalam rangka pengucapan syukur ini mengucapkan terima kasih untuk kehadiran segenap Bapak Ibu semua yang boleh hadir, yang juga mewakili segenap umat yang hadir. Saat ini mengapa kami dari panitia pengucapan syukur mengadakan saat hari Minggu seperti ini, yaitu supaya kehadiran Bapak Ibu jemaat semua boleh bisa hadir, sebab pada tahun-tahun yang lalu biasanya pengucapan syukur tahunan itu diadakan pada tanggal atau hari libur. Tetapi kami melihat bahwa lebih baik pengucapan syukur ini diadakan pada hari Minggu, sehingga umat boleh hadir bersama dengan keluarga dan juga beribadah bersama-sama di hari Minggu. Berikutnya, dalam acara pengucapan syukur ini juga kami menampilkan, yaitu nuansa ketorajaan, yang mana didasarkan dalam keteladanan kasih Tuhan Yesus Kristus. Dan kami melaksanakan acara pengucapan syukur ini melibatkan juga OIG yang ikut serta dalam semua acara pada siang hari ini. Juga kami menyadari bahwa dalam pelaksanaan pengucapan syukur ini banyak hal kekurangan-kekurangan yang mungkin Bapak Ibu bisa lihat, tetapi itulah yang bisa kami laksanakan. Terutama kami mengucap syukur kepada segenap panitia, penasehat panitia yang bersama-sama sehati, sepikir untuk bisa melaksanakan pengucapan syukur ini. Juga Bapak Ibu mengetahui bahwa dalam acara pelaksanaan pengucapan syukur ini, anggaran yang digunakan kami dari kas jemaat. Tidak ada yang lain, dan itu kami pergunakan bersama-sama dengan jemaat. Dan terima kasih atas dukungannya, sehingga acara pengucapan syukur pada siang hari ini bisa dilaksanakan dengan cuaca yang baik dan semuanya boleh merasakan syukur, puji syukur kepada Tuhan, karena Tuhanlah yang kita muliakan dan kita perkenankan. Akhir kata, saya sebagai panitia mewakili segenap panitia mengucapkan banyak terima kasih atas kehadiran kita semua pada acara pengucapan syukur ini. Terlebihnya mohon maaf dan terima kasih. Tuhan dimuliakan. Selamat siang. Terima kasih untuk laporan dari panitia. Dan saatnya kita mendengarkan sambutan dari Ketua PMG Jemaat Rantepao. Kepada Bapak Pendeta David Tiranda, dengan kasih disilakan. Shalom. Tandiamo. Iyo, mekatabe' samalele mamo' lako kita mintu' sola nasang tu rampo lan te pangurrendean kurre sumanga', Pak Wakil sola Ibu, ya, mantan Wakil Bupati Pak Rinto dengan Ibu Eva, anggota DPR RI. Kumekatabe' lako Pak Dandim ke denni rampo, Pak Kapolres, anggota DPR Kabupaten Toraja Utara, makalima'na raka lako Badan Pekerja Sinode Gereja Toraja, tu nawakkele'i Ketua 1, tu pimpin ibadah lan te allo totemo, Sia kita mintu' sola nasang Bapak Ibu tamu undangan tu ma'din ma'dioren lan te allo totemo. Kurre sumanga' lan Puang, kumua allo iate ma'din tapogau' taangkaran tu diona kurre sumanga'ta sangtaun pare lendu'na. Biasanna dipogau' bulan kasera, apa taun iate mentamaki' bulan 10 tanggala' 1. Kurre sumanga' lako mintu' panitia tu ma'din unnangkaran tu diona passanan, anna ma'din dipogau' tu diona kurre sumanga' lan te allo totemo. Kurre sumanga' lako Bapak Pendeta Soleman Allo Linggi tu mangka umpimpingki' lan te ibadah, unnambo' batang-batang inde kadanna Puang Matua tu tontong la mendadi pentoeanta lan te katuoan tu nakamaseangki' Puang Matua. Sia kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang, rekan pimpinan, segenap majelis gereja, sia mintu' kelompok-kelompok tu ma'din unnala katanan. Makalima'na raka lako kita mintu' kombongan tu pantan-pantan rampo lan te allo totemo, tanii pada tontong ma'kurre sumanga' lan Puang Matua, belanna iamo sipatunna to tu pa'kurrean sumanga', tu tontong bang la taangkaran lan te katuoanta, belanna to dipasalama'moki' lan Puangta Yesu Kristus. Kombe denmoki' tang sipoinan inanta, Bapak Ibu tamu undangan, pakosusimo to, ba'tu mennala bangmoki' lan anggota jemaat, pakosusimo to tu diona kao'koran lan kombongan, kumua kombong bang tu inanta nai, iamo tanii pada-pada sipulung lan te kamenomban kurre sumanga' lan te allo totemo. Kitole pa'kurre sumanga' lako kita mintu' sola nasang, salama' lako kita, na Puang tontong umpassakkeki'. Kurre sumanga'. Nah, mungkin sebelum doa syafaat, ta klarifikasi tonina dolo, Pak Wakil. Jelas moraka lu rokko? Itu akan menjadi satu kenangan yang indah karena akan mengingatkan saya pada khotbah hari ini. Janji saya untuk mengurus sampah dan banyak lah janji saya untuk terus-menerus melihat diri sendiri. Dan ya, terima kasih untuk itu. Marilah kita berdoa. Kami sungguh bersyukur ya Tuhan, menikmati kasih-Mu, menikmati kehadiran-Mu dalam persekutuan ibadah syukur di hari Minggu ini. Bersyukur kepada-Mu untuk semua yang boleh kami dengarkan, yang juga boleh kami perdengarkan dan kami persembahkan. Bersyukur untuk kehadiran kami dalam suasana sukacita, mengangkat syukur dan membawa persembahan kepada-Mu. Kiranya berkenan bagi Tuhan dan persembahan-persembahan yang telah kami kumpulkan dalam berbagai bentuknya dapat dikelola dengan baik untuk pembangunan, untuk semua yang akan menopang kami dalam memaksimalkan pelayanan di jemaat ini, di tengah-tengah gereja dan masyarakat. Bersyukur kepada-Mu untuk kehadiran orang-orang yang Tuhan beri tempat dan tanggung jawab di tengah-tengah kehidupan kami sebagai masyarakat. Untuk semua yang Tuhan hadirkan merepresentasi negara yang kami cintai, Indonesia ini. Dalam berbagai tugas dan kapasitas mereka masing-masing, kami terus berdoa, Tuhan berkatilah. Bapa di surga, ini waktu yang Tuhan khususkan bagi kami untuk bersyafaat bersama untuk menaikkan syukur kami atas hal-hal khusus yang kami catat dari hari ke hari. Untuk saudara-saudara kami yang berulang tahun, untuk saudara-saudara kami yang sudah lama menjalani masa-masa yang begitu berat karena sakit, untuk perawatan yang masih terus diusahakan, untuk kehadiran orang-orang yang mengasihi dan memberi pertolongan. Tuhan memberkatinya. Kami mau terus mengulang menyebut namanya di dalam doa. Tuhan mendengarkan keluh dan kesah. Tuhan melihat apa yang terjadi, apa yang dialami oleh saudara-saudara kami yang sedang bergumul karena sakit. Ibu Penatua Juniati Bandaso, Bapak D. Oni Alolinggi, Ibu Marta Lobo atau Nenek Pedi, Bapak Yohardi Tangketiku di Jakarta, Bapak Musa Tambing, Ibu Selvi Mangiwa di Makassar, Ibu Esron Sumbung, Bapak Anwar Sanusi, Bapak Abdi Johan, Ibu Nelly Ido, Nenek Dea atau orang tua dari Ibu Penatua Veronica Andriati, Ibu Diaken Ireni Palisungan, Ibu Mika Parante, dan Ibu Esther Singku. Mungkin ada yang kami tidak ketahui dan tidak kami catat. Kami berdoa untuk mereka semua. Kami berdoa bagi anggota jemaat yang sudah terbatas aktivitas fisiknya dan mentalnya. Untuk mereka yang berada di rumah dan memungkinkan hadir secara virtual, berkatilah dan tambahkanlah sukacita senantiasa kepada mereka semua, supaya kami merasakan sungguh tidak ada yang akan menghalangi kami untuk terus bersyukur dan bersyukur. Kami berdoa bagi anggota jemaat yang dalam keluarga masing-masing masih bisa memiliki sukacita menekuni pekerjaan, mengembangkan diri, mengembangkan usaha. Yang masih sedang mencari pekerjaan, sedang berusaha mengembangkan berbagai macam potensi, keahlian, dan apa pun yang Tuhan sudah berikan. Semoga di dalam Tuhan sendiri, sukacita kami bekerja adalah bagian dari sukacita kami mengabdi kepada-Mu, mengerjakan apa yang Tuhan kehendaki, melayani dan terus melayani lebih sungguh lagi. Kami berdoa untuk yang masih terus berjuang dalam pendidikan, untuk orang-orang muda kami, anak-anak kami, remaja dan anak-anak, dalam masa-masa pertumbuhan mereka masing-masing. Dalam perjuangan mereka menuntut ilmu. Di dalam pergaulan, di dalam keseharian, kiranya dengan kasih Tuhan, dengan kuasa-Mu yang tidak terbatas, mereka terus mengalami sungguh Tuhan baik, menuntun dan memelihara, serta memberi pertumbuhan dari waktu ke waktu. Kami berdoa untuk pelayanan yang akan dilakukan pada sepanjang minggu ini di Jemaat Rantepao, bahkan di seluruh wilayah pelayanan Gereja Toraja. Kami berdoa untuk anak-anak Tuhan yang mendapat kesempatan melayani sebagai majelis gereja, sebagai pengurus OIG. Kami berdoa untuk panitia pembangunan dan semua orang yang Tuhan berikan tugas khusus terkait dengan kehidupan berjemaat. Kiranya dalam tangan Tuhan sendiri, segala sesuatu tetap dikerjakan dengan penuh sukacita dan membawa berkat, membawa pertumbuhan. Kami berdoa untuk pelayanan perjamuan kudus yang akan dilakukan pada minggu depan, pada tanggal 8 Oktober. Berkatilah persiapan kami semua. Kami berdoa untuk pembangunan gedung pelayanan yang masih sementara. Kami berdoa untuk panitia dan untuk semua yang mengambil bagian, untuk para tukang. Semoga dengan sebaik-baiknya ini dikerjakan sungguh-sungguh dengan hati yang penuh sukacita, hati yang terus memberi dan berpartisipasi, hati yang merindukan tersedianya fasilitas yang lebih memadai untuk kami berkegiatan sebagai jemaat. Tuhan, kami berdoa bagi pemerintah kami, untuk semua yang Tuhan beri tanggung jawab, kedudukan, jabatan, atau apa pun namanya. Semua adalah dalam rangka hidup bernegara, hidup mencapai tujuan bersama, mewujudkan keadilan dan kemakmuran. Untuk mereka semua kami terus memohon berkat-Mu. Semoga para guru, aparat TNI dan Polri, para dokter, para medis, buruh, petani, hakim, mereka yang duduk di parlemen, dan tak pernah kami bisa menyebut satu per satu siapa pun yang Tuhan beri kepercayaan untuk menjadi abdi negara. Biarlah hidup mereka memuliakan Engkau dan sungguh-sungguh menyatakan pelayanan bagi negara ini, bagi rakyat Indonesia. Selalu kami berdoa untuk perdamaian dunia dan untuk seluruh pergumulan kami sebagai umat manusia. Juga terkait terutama dengan kesadaran kami dan keprihatinan kami melihat betapa planet ini mengalami masalah, betapa kehidupan di bumi ini memanggil kami semua untuk melihat lebih dalam karya Tuhan, karya Tuhan yang memanggil kami untuk bekerja di dalam pemulihan yang sedang Tuhan kerjakan. Tuhan, kami berdoa untuk yang sedang berduka cita, untuk mereka yang baru saja menyelesaikan pemakaman orang-orang terkasih. Kami mau menyebut keluarga almarhum Zakaria Lomo. Kakak dari Ibu Uranis Sonda atau ipar dari Bapak Penatua Lukas Tibe. Kami berdoa memohon penghiburan dari Tuhan. Kami berdoa kiranya segala sesuatu yang terkait dengan kedukaan itu dapat dihadapi dan diselesaikan dengan sebaik-baiknya dalam pertolongan Tuhan sendiri. Ya Allah, Tuhan kami di sorga, tentu saja selalu ada hal yang kurang. Ada banyak yang tidak dapat kami ungkapkan. Juga ketika perayaan kehidupan di hari Minggu ini, dalam rangkaian pengucapan syukur, ada hal-hal yang tidak berkenan kepada-Mu, kiranya tidak menjadi penghalang untuk kami terus-menerus dengan penuh sukacita mensyukuri berkat-Mu dan menggerakkan kami ke depan, menggerakkan kami untuk mengalami perubahan. Janganlah biarkan kami menjadi orang-orang yang hanya membungkus diri kami dengan bungkusan-bungkusan yang indah dan kian tebal, tapi hati kami penuh dengan hal-hal yang tak berkenan kepada-Mu. Baharuilah kami, ya Roh Kudus. Ampunilah kami. Buatlah kami menjadi orang-orang yang sungguh mau mengakui dan menyesali yang patut kami sesali, serta dalam tuntunan firman dan Roh-Mu sendiri, kami mengalami perubahan. Dengarkanlah syafaat kami, Tuhan, syukur kami di hari ini. Semuanya ini kami bawa kepada-Mu di dalam Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup dan kekal. Amin. Saya membacakan sebagian dari formulir dalam rangka kesiapan kita untuk perjamuan kudus. Saudara-saudara dikasihi Tuhan, minggu depan kita akan mengadakan perjamuan kudus. Tuhan Yesus menitahkan murid-murid-Nya untuk tetap memperingati pengorbanan-Nya sampai Ia datang kembali dalam kemuliaan kerajaan-Nya. Berdasarkan titah itu jugalah Rasul Paulus menjelaskan kepada jemaat yang ada di Korintus demikian, "Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan, mengambil roti dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya. Ia memecah-mecahkannya dan berkata, 'Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagi kamu. Perbuatlah ini menjadi peringatan akan Aku.' Demikian juga Ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, 'Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darah-Ku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan Aku.'" Titah Tuhan Yesus itu yang telah dijelaskan oleh Rasul Paulus kepada jemaat di Korintus ditujukan kepada semua orang percaya di segala tempat dan waktu. Untuk itu kita juga dipanggil melaksanakan perjamuan kudus. Untuk turut mengambil bagian di dalam perjamuan kudus, hendaklah kita masing-masing berbuat demikian. Pertama, menyadari dan mengaku dengan sungguh-sungguh dosa kita di hadapan Allah, lalu menyerahkan diri kepada-Nya dan mengharapkan kelepasan di dalam Tuhan Yesus Kristus. Kedua, meyakini dan percaya dengan sungguh bahwa Allah telah mengampuni dosa kita melalui sengsara dan kematian Tuhan Yesus. Ketiga, bersedia meninggalkan kepercayaan yang sia-sia dan segala perilaku yang melawan kehendak Allah, lalu dengan sungguh mempersembahkan diri sebagai persembahan yang hidup, yang kudus, dan yang berkenan kepada Allah. Sebaliknya, saudara-saudara yang tidak mau berbuat demikian, kehadirannya mengambil bagian pada meja perjamuan Tuhan hanyalah merupakan perbuatan yang sia-sia. Firman Tuhan mengatakan, "Jadi barang siapa dengan cara yang tidak layak makan roti atau minum cawan Tuhan, ia berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Karena itu hendaklah tiap-tiap orang menguji dirinya sendiri, dan baru sesudah itu ia makan roti dan minum anggur dari cawan itu. Karena barang siapa makan dan minum tanpa mengakui tubuh Tuhan, ia mendatangkan hukuman atas dirinya." Inang sipato'ki tu ma'kurre sumanga' ma'kurre paraya langngan Puang. Belanna inang sundun sia mala'bi' tu pa'kamasena. Maikomi tabendan sola nasang, pakendekna nanian ballo sia pa'pudianku. Kombonganna Puang, na angan Puang tu la tontong membali diona kadiba'ruian penaa lan ullingkanni te katuoan pa'kamasena. Na Puang mora umpamasakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puang mora umparangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puang mora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Inang sipatoki' ma'kurre sumanga', belanna tondokta sugi' sia malompo, kalua' tasikna banta buntunna maluna padang Lombok Tanete. Nang patoki' ma'kurre sumanga', tondokta sugi' sia malompo, kalua' tasikna banta buntunna maluna padang Lombok Tanete. Iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu ma'kuasa. Iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu ma'kuasa. Ia mintu' muane padang maluna langi' maserro, sita'pa rupa marorrong tongan mintu' baine. Mintu'ki sola nasang, iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu ma'kuasa. Iate mintu'na pa'kamaseanna Puang mala'bi' tu ma'kuasa. Iamoto tu kamenombanta, kurre sumanga' tu mintu' karapasan, sia mintu' attu tanii sipulung lan te kamenomban pa'kurrean sumanga', Puang tontong dipakala'bi'. Syukur dan terima kasih kepada Tuhan melalui hamba-Nya Bapak Pendeta Suleman Allolinggi bersama segenap Majelis Gereja Toraja Jemaat Rantepao untuk melayani dalam pengucapan syukur tahunan. Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih di dalam Tuhan, saatnya kita akan menikmati jamuan kasih. Oleh karenanya, diminta kesediaan kepada Bapak Pendeta Martinus Manda Randa selaku Ketua BPK Klasis Rantepao untuk memimpin kita di dalam doa. Kepada Bapak dengan kasih disilakan. Dolo la tatarima tu burana padang, sitetena tu jona kurrean sumanga'na kombongan attu totemo. Maikomi ta massambayang. Susi misa' to ma'patongan Puang kumua, mintu'na te mai a'gan saeanna lan katuoanki bu'tu jomai kalemi. Nakitiro maleso kombongammi Puang kumua, mikutu'mokan sia miporikan lan tangnga-tangngana kombongan, misa' sangpetayanan. Kini pada-pada, o Puang, massola nasang umpamisa' penaangki, umpamisa' katuoanki, umpamisa' jona kapatonganangki. Untiro malesoi, o Puang, jona te mai ma'rupa-rupa a'gan katuoan sangtau lendu'na. Lan tangnga-tangngana kombongan, ullendu'i te mai burana padang, ullendu'i te mai patuoan, ullendu'i, o Puang, te mai lolo tau. Iamo kikurre sumanga' mati' olo mala'bi'mi, o Puang, jona te tallu bulinna, sia tallu sulapa', o Puang, mati' olomi. Kumua iamo kipotuona to mai mintu'na to mai, o Puang. Iamoto, o Puang, na lan te attu totemo, ma'dinkan, o Puang, ma'pakaraya mati' olo mala'bi'mi lan te tangnga-tangngana kombongan. Sitetena kaparannuanna kombongammi attu totemo, o Puang, tu napasakka'mo ullendu'i jona te mai burana padang tu la kitarima attu totemo. Kipatongan, o Puang, la kinii unnappa'i tu jona kamatotoranki sola nasang. Angki tontong duka mangngando mati' kalemi kumua, mitontong umpopakekanni mendadi kalo'na passakke lako te mai padangki ma'rupa tau. O Puangki do suruga, iamo te tu kurrean sumanga'ki mati' olo mala'bi'mi. O Puang, rampokanni umpotetekan Puangki Puang Yesu, oto'na katuoanki sola nasang. Amin. Terima kasih Bapak Pendeta Randa. Dan kepada Bapak, Ibu, Saudara yang kekasih dalam Tuhan, selamat menikmati jamuan kasih. Dan setelah kita menikmati jamuan kasih, akan dilanjutkan lelang natura. Setelah menikmati jamuan kasih, akan dilanjutkan lelang natura. Dan kepada para Bapak Ibu tamu undangan untuk mengambil tempat di samping kanan panggung untuk menikmati jamuan kasih. Sekali lagi kepada Bapak Ibu tamu undangan, boleh ke samping kanan panggung untuk mengambil tempat dan menikmati jamuan kasih. Dan informasi kepada Bapak Ibu Saudara yang kekasih dalam Tuhan, telah tersedia juga tempat sampah di pinggir tenda masing-masing. Oleh karenanya, mari kita bersama-sama untuk tetap menjaga kebersihan. Dan disilakan kepada segenap majelis gereja untuk berfoto bersama. Disilakan kepada segenap majelis gereja untuk boleh berfoto bersama juga. Oh ya, lako kita mintu' sola nasang, ta tandai sola nasang kumua iate tukangta inde pembangunan gedung pelayanan, Tae' na lako itu kande besanta kita kande Toraya. Ianna den siaki' tu nampui pa'piong manuk raka ba'tu pa'tollo bale raka bisa diban lako Sido'. Ia duka tu, Pak, mami tu pa'piong.